hablar de las casas endebles, de los niños con voy a hablar de la guerra, voy a hablar de la guerra, dice, voy a hablar de Hiroshima, Nagasaki y el alba, sus flores de ceniza y el sol en los escombros. Voy a hablar del soldado que mira como el cielo despedaza a los hombres y enceguece la iban y habla así. Voy a hablar también del coltán, la muerte negra cuando el Congo deshuesa su milagro de ébano, la libertad molida, mis hermanos refugiados en la sombra del Boabat, del coltán y la codicia alimentando pulpos, mis hermanos cayendo de a puñados, de a miles, de a millones, muriendo en el silencio de la usura y el miedo. Voy a hablar de la guerra, sus porqués, las razones. Voy a hablar de la guerra del narco y de esta América, los maras, los panochos, la vida loca, el saque con 2 gramos de pasta base. Voy a hablar de la pampa, voy a hablar de Juan Gelma y la ronda en los jueves. Voy a hablar de los pájaros, voy a hablar del niño sin infancia, voy a hablar del migrante, de su muerte en un tren y las vías de un sueño inalcanzable, cruzando los pantanos, cruzando la esperanza, cruzando su destierro, cruzando el sol dormido, la selva, los atajos que inflama con sus naves, mientras el hijo espera orillado en una sombra. Voy sin nombre, bueno, habla el tipo, de todo habla. Voy a hablar de la madre y con el llanto, voy a hablar del fracaso, como un arma de guerra, el asesino cuajando la penumbra del peso. Bueno, así. Voy a hablar de la guerra, de nuevo enloquecido. Voy a hablar de mi rostro en el agua, del exilio, de todo. Boludeces, dijera. Voy a hablar de la culpa, la violencia del niño, que se aferra al silencio con la boca atascada por proteger al ciego. Voy a hablar de Estraburgo, ¿te acuerdas de Estraburgo? Voy a hablar de los ojos de Cristo desnucado. Voy a hablar de la furia. Voy a hablar del ahogado. Bueno, y hablo así. Voy a hablar de Zambisa, los que mueren en esta migración que viene del África. Voy a hablar de las calles, los desprotegidos. Voy a hablar de su boca, de la libertad. Bueno, eso dice, se llama, así empieza siempre, dice, voy a hablar, tiene un leitmotiv. Voy a hablar de esta cabeza que luzco denucida, el seso incinerado cada vez que me pienso en sus neuronas de aceite y el cerebelo cae pendiendo el equilibrio. ¿Quién se lleva mis ojos? ¿Quién los ciega? ¿Quién me los ha sacado y puesto entre los dientes para ahogar mi destierro en la noche sin luna? ¿Quién les puso tomillo, cilantro del poniente y ajíes del altiplano con licores de menta? ¿Quién es quién en la muerte del último guerrero? ¿Y quién le come el cuero al sueño de la espada? Eso, ¿no? Voy a hablar del hombre y de sus huellas, el vino encantado. Voy a hablar del eterno estallido de la vida. Termino diciendo. Eso es. La hora del relámpago. Te lo regalo. Muchas gracias.